Halo Parlok, Pranong Rep. Siapa pa ini video ladamani walang kotla to siapa pa te pa ini sniang kwa yudai te lara em chung mat phi tiết to siapa kon là nào comment lại cầm số qua yudai no kini wi temete ni wi ni sniang em ge than thlang ma parlak te sai tai tai la ami kini le udai temete suni wi talara kwa phi thiet sniang nil man sniang lo thio tong wa ando okot te kuni wara chan yo pan kha ni te man sniang lo thio ta te parlak